Kalau gitu lu namanya buang-buang waktu. Apaan motor gua? Ah, kumat nih anak. Lu bantuin gua dong. Lu kasih solusinya apaan, gua pasti kelarin. Ya, gini. Kalau sampai Tika jadi dinikahin sama rentenir itu, berarti lu bakalan dapet masalah yang lebih besar. Iya, enggak. Gua nggak mau. Lu tinggal kasih tahu. Lu kasih petunjuk ke gua pasti kelarin. Janji. Iya, gua tahu janji lo. Tapi lu kan punya otak. Lo mau apa lagi? Lo tuh udah nggak usah macem-macem. Jangan pakai harga diri segala. Lo pokoknya udah nggak bisa bayar utang lo, udahlah. Tika, denger ya. Kalau lo sama bapak lo yang sakit-sakitan ini kagak mau jadi hidup gelandangan, kena rumah lu gue sita, pikir mateng-mateng. Gue kasih waktu seminggu. Kalau kagak bisa bayar utang lunas, lu bakal jadi bini gue. Lu nikah sama gue, jadi bini gue asik. Lu jadi bini gue. Cabut, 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 cabut. Pikir lo. Mikro. Bapak nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Karena kejadian lu nggak berhati-hati dalam menyetir, dan lu juga kurang menghargai orang pejalan kaki, akhirnya Tika tuh dalam keadaan bahaya sekarang. Dia itu mau dinikahin sama orang yang udah tua dan dia benci. Coba deh lo bayangin kalau seandainya Tika itu orang yang lo kenal, gimana rasanya? Iya, gua ngerti. Paham. Pinjam handphone lo dong sini, gua mau nelfon temen gua, sini. Ja, ja. Kan ada telepon, nggak denger apa? Apa dong? Pakai headset sih. Tuh. Nomor siapa nih ya? Halo, siapa nih? Ben, Reja nih, Reja. Lu, Ja. Lu nggak kenapa-napa kan, Ja? Lu di mana sekarang? Gue di KUA, Ben. KUA. Tahu nggak lo? Kantor urusan agama. Lu kesini deh. Iya, gue susulin ke sono. Lu kirim alamatnya ya, Ja. Iya, nanti gue SMS-in alamatnya. Lu kesini aja buruan, ya? Iya, buruan alamatnya. Gue harus susul dia nih. Cak, Cak. Hah? Nih hal penting banget, Cak. Kita harus ke KUA sekarang. Hah? Beno sekarang banget? Iya, Cak. Harus sekarang. Penting nih. Tapi Caca belum siap. Gak bisa gitu. Caca harus siap. Makanya Caca sekarang berdoa biar semuanya baik-baik aja. Biar dilancarin. Caca udah siap? Siap. Ayo. Oke, Beno. Caca siap. Siap ya? Yang penting kita ke KUA sekarang. Iya. Ayo. Gak nyangka Beno serius sama Caca. Cak, ngapain lu senyum-senyum sendiri? Yuk. Yuk kemana? Caca, sekarang tunggu di sini, ya. Biar Beno yang masuk. Kalau si Reza keluar baru ngomong sama Beno ya. Oh, Reza di sini juga. Mau jadi saksi ya? Saksi apaan? Ini saksi nikah dong. Yang nikah siapa? Astaga, Caca. Dari tadi tuh Caca mikirnya yang nikah. Caca. Aduh, Caca. Beno kasih tahu ya. Yang pertama, Caca sama Beno belum cukup umur. Yang kedua, kita tuh belum pantas buat nikah. Apalagi kita tuh lagi kuliah. Lagian maaf. Lagian 1000 kali gua mikir nikah sama lu. Hi. Pertama, Caca udah punya KTP, Beno juga udah punya. Kedua, ya udah deh, kalau Beno masih pikir-pikir nggak apa-apa. Caca juga kan masih harus ngomong sama papi, sama mami, ngasih tau keluarga besar, siapin gedung, baju, catering, semuanya. Au, ah, gua makan, makan. Beno juga kan masih harus ngasih tau keluarga. Gua ngomong apa, lu nanggepinnya apa? Aduh, Marfuah. Nah sekarang gini nggak usah ngehayal, mendingan Caca tunggu di sini nggak usah kemana-mana. Nanti kalau Reza keluar, tet, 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 kasih tahu Beno. Paham? Nggak paham? Nggak paham? Yaudah, ya. Beno masuk ya. Ambilin tuh helm gua tuh. Ambilin. Nyangkut lagi nih. Udah Beno. Cepet ya daftarnya. Lucu kali ya kalau Caca sama Beno nikah di sini. Dibayar tunai. Gimana saksi sah? Lu kenapa lu? Teriak-teriak. Kesurupan lu? Siapa sih? So akrab banget deh. Cak, gue Reja. Nggak percaya, nggak percaya. Passwordnya apa? Nggak percayaan lu. Pok ame-ame, belalang kupu-kupu, kumpul rame-rame, yang penting happy mulu. Puas lu? 100! Jadi guru lu sekarang. Tapi kok Reza jadi patua kayak gini sih? Udah nggak usah dibahas. Beno mana? Di dalam, kayaknya Beno serius deh sama Caca. Buktinya mau daftar pernikahan. Iya, Ca. Yuk kita nemuin. Ini Beno. Sekarang kita cari Reja yuk. Nggak Stop. Kenalin. Ini Reza palsu. Ben, gue Reja. Gua knalpot. Ngebul dong. Reza, Lu jadi Kang Sunat ya? tukang sunat. Gue jadi penghulu. Hah? Penghulu. Tawa. Sekarang gue butuh bantuan lo. Iya. Ayo. Ya, sekarang lu ceritain masa lalu apa? Gua disuruh bantuin orang yang punya utang sama rentenir. Kalau tuh orang yang punya utang nggak bisa bayar, anaknya bakal nikah sama rentenir. Kalau gitu mah gampang. Lu sekarang kan udah dapat fasilitas dari bokap lu nih. Nah, tinggal kesini ini dompet tuh. Kan isinya ada ATM, kartu kredit. Biar gue yang ambil duit. Sini. Jadi badan gue. Badan gue di mana? Jadi nanya. Kan lu tadi yang dikejar-kejar kakaknya Nisya. Badan gue di pick up, Ben. Di pick up di samping pertokoan di kampus. Oh my God. Gimana dong? Berarti harus lu ambil dulu badan gua. Di pick up. Kalau gitu lu namanya buang-buang waktu. Apaan motor gua? Ah, kumatnya anak. Lu bantuin gua dong. Lu kasih solusinya apaan, gua pasti kelarin. Ya, gini. Kalau sampai Tika jadi dinikahin sama rentenir itu, berarti lu bakalan dapet masalah yang lebih besar. Iya, enggak. Gua nggak mau. Lu tinggal kasih tahu. Lu kasih petunjuk ke gua pasti kelarin. Janji. Iya, gue tahu janji lo. Tapi lo kan punya otak. Smart dikit dong. Nih, kata dia nih. Pakai apa? Ini kat kebiasaan nih. Waduh, motor gua tuh lu gebuk. Hilang. Enggak kok nggak hilang sih, orang motornya di situ juga. Bukan, Ca, bukan motor ya, Ca. Isi Jojo hilang. Ben, udah Ben, lu langsung cari deh Ben badan gua Ben. Ya, pokoknya tadi di pertokoan di sebelah kampus, kayak agak di pojok gitu, deket taman. Terpalnya warna biru, ada box di dalam. Nah, itu kayaknya isinya perabotan ya, Ben. Tapi mobil pickup kayak gitu kan banyak, Ja. Ada tulisannya, Ben. Nikah yuk, Bang. Hei, Pak Tua, Reza palsu. Hati-hati kalau bicara. Gimana sih? Masa mau ngajak Beno nikah? Jangan-jangan kamu itu jurmajer. Caca, diem. Gue jilat nih. Mau lu? Ngomong apa, nyambungnya apa? Udah, Ben, cari Ben. Tolongin ya, Ben ya. Cari, cepetan. Lu nggak ada sopan-sopannya sama orang tua lu. Iya, Pak. Caca di sini aja, Ca. Entar dulu. Lu kandangin nih. Kasih pisang. Beno. Ca. Caca di sini aja bantuin gua ya. Kita harus nyari nih alamatnya Tika. Ih, mau piknik ya? Piknik sih? Itu tadi Tiker maksud lo? Ca, terus bantuin gue, Ca ya, yang pinter ya. Please kali ini aja. Ya. Tapi please juga ya. Apa? Kan sekarang Reza lagi jadi penghulu. Nanti nikahin Caca sama Beno ya. Aduh, kemana lagi sih gue nyari mobilnya?